600 foijjonto militari de asé thana cukor mazé táke. Toi thana cukot tákile aijja zaga yían eri diyóre, juá baade sak goríyore eri di félaiye, hailla raittal óite sak gorí eri diyóre aigiyói. Toi ikká bóle, ikká aigiyói enkor, RFA hóborottú hoódde, zikká niki aijja wara, acikká wara, tera hoódde noiyóte sini, híkka aigiyói, fosín dhikká, enkor, thana cuk eri diyóre. Toi yíanot mazé koume hoódde dáiye goi. Eçe luçor maçe ókkol bout, bout zone bout dhoilla luitte. Girós no táile de ze ziyántu fare yíantu loibó. Hámaká ká gorí óile saibó. Toi ze ziyántu fare yíantu luitte, ze zettaram faiyé eriya luthiyóre. Hétokkónor mazé koume dekér manúic ín neiliyóre zargói de. Maincé neiliyóre zargói de. RFA hóborottú hoódde, Eprilor 28 taríkka lóti gáñthi híinoré maredde bóle. Duwá tinnúa gáñthi híinoré maredde. Toi Eprilor 28 taríkka lóti maredde gáñthi híinoré. Marilé ki óibo? No zagói, iba akéri aijja de asé Me macor 3 taríkka ebbe sak gorí di félaiye de enkor. Ruáingga. Hóbor uán zanon né tui? Honnán? Neijazon hoóde híin, border guard police hoóde híin, híinoré uggúa alluwe ana diyóre raké de héddurot. Ítarar honó kiccú nái. Ítara ki goríbolla? Manúic híinoré bos óusuk gorón. Híin larái gorí nozané. Ín moddimar kúl ókkol, fulicor uottí mikká. Fulic maniyóre decór moddima toddima, hodi ikká loi zaibo, ikká aníbo, ítare ziyól dibo, eén loi zaibo, ítare dóitto zaibo, híin. Yar uottí mikká Neijazon giya híin diyé de BGB. Óine? Militari hoóde híin ene maramari goróinna bekuf ókkol. Tóile eçé de militarittú duizon aiyóre baki beggín e zaga yíanor óusor bainot manúic táke. Mane ek daijja, dui daijja, háñt daijja, tin daijja ziín asé eri. Manúic ín eçé táke zaite bura óiye, bura gas aiyé, koumoré oñçedde, gócedde. Mane zaga ziyánot táke yíanor mazé koumoré gócedde. Añárar elakar mazé Mog asé, Moge Mogoré, Moge Mogoré golai, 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 añáráre thaith gorí félaiye. Ítara suñiyóre hár. Mane, to manúic ín bura óiye. Híin bekkín Mog de hoói fare, hítararé maitto hoilé no mare. Toratori lana cá gorí fele. Étalla sórkare hoói fariyóre manúic híinoré sira gorí loigiyói. Hóde tuáñra gáñthi eri diya aijjó goi. Hítara eri donor fóti fóti aró 300 militari aiyóre zaga yíanor mazé góille de, 1 gónta 2 góntar bútore uitará neeli giyói. Mane, 200-300 militari aiyóre, 300 kañsahañsi, 280 zon kañsahañsi militari eçe aiyóre góille de. Tuáñra híyan no dekó, uán deikkó de. Farar mazóttu neeliyóre oinno Lapugong gáñthit, aró lamar mazé uggúa duwa gáñthi asé de, híinor mazé giyói de, híin deikkó de. Okulti aiyóre 300 tana cókor mazé góli roiyé de, 280 zon híin tuáñra suge no dekó, fusár gorí so. Híin militari aiccé de larái goróinna. Iín no. Luçor mal de faiyé de faiyé. Uitará zaat de, itará ammade zará goille, itará luçor mal kúb faiyé. Ze faibo fok, nam dóri ke hoó foror, faiyé. Beci bála óiye, alhamdulillah. Allaye dile fare de eri, bondaye dile no fa. Abki kula hale, tuáñrattú yián báfi saá foredde. Manúic ún bura manúic de, híine larái no goríyore salendar ói zagói de, bonna óiye de, híin lari félaiye de. Uitaráre aníyore golai diye larái goróinna ókkolóre. Militari sassa Borma, híinor foti Rohingya yó tákite fare. Asé kengori songori hoir. Hotá buzón niya. Yar bade zaiyóre, hailla Mondur mazé homot 12-14 zon BGB ikkáttu ikkáttu loi giyé de, héilla manúic mari félaiye de, endilla hóbor asé. Kiyá maijjé kiyá, hone militari maijjé de, ítara hotá añçar de. Ítara intu zara en hoi, ítara telifón gorí de. Risala de, mesej de, ítara jowalottu, ítarattú mesej de, ítarare, ítara fai, intu aiyér en hoi, ítarare attack goré de, étalla. In fura data detail loi 10-15 zon na saka BGB area, BGB 10-15 zonoré maijjé de endilla yó hóbor asé. Kiyá? Hín ítarar manúic de étalla. Toi ítarar manúic honó maramarit gile Rohingya koumoré muúnti de, Rohingya koumoré kessú goittó no de. Rohingya te eçe asé bútore bútore. No maijjó. Ítararé, ítara intu mare dóile, ítara uikkáttú mare, mura uzu mare de. Mogor uzu no mare, koumor uzu no mare, koumi than de eri. Aine? Toi iín kessú hóbor.